Znači, molim vas, ali da bude što šire, nemojte ići iz glavne ulice, dajte ljude od Latina do Janja Gore, dajte ljude od Međeđaka do gore, kako se zove, jezera, znači centar i sve ono gdje imate, dajte da izaberemo 9 najboljih ljudi i po mogućnosti koji nikada nisu bili u politici, da su čestiti i pošteni ljudi, koji neće dizati ruku kako im netko kaže, nego da oni kažu mi ovo podržavamo, a ovaj predlog ne može da prođe. Znači, molim vas, razmislite, znači Hrvati, Srbi, žene, muškarci, mora biti valjda 4 žene na listi, neka ih bude 7, nema veze. Dajte mi prijedloge koga želite na listu i ja ću početi da formiram na jednome mjestu gdje će biti samo to vidljivo, da se informacije ne preklapaju, da krenemo u potencijalne pronalaženje potencijalnih vijećnika koji bi išli na listu i sa mnom ako prihvate prijedloge i želju svojih sugrađana koji baš njih žele. Toliko za večeras i čujemo se znači u sljedećoj emisiji.